Drakeford ar cynweinidog iechyd fo'n gethu'n rhoi tystiolaeth ynglŷn â pha mor barod oedd Cymru ar gyfer pandemig. Ddo, tro Prif Swyddog Meddygol Cymru, Dr Frank Atherton, a chyn bennaeth y gwasanaeth iechyd yma, Dr Andrew Goodall oedd hi. Wel, ymuno a ni sôn rhagor am yr hyn ddigwyddodd ddo, a'r hyn fydd yn digwydd heddi, mae'n gohebydd arbennig ni Gary Owen. Gary, bod y dan ni ddechrau gyda ddo, achos fe glywon ni ymysg peth eraill fod y gwaith o paratoi at y pandemig yn Nghymru wedi oedi oherwydd y gwaith paratoi at Brexit heb gytundeb a'r sylw mawr ar y cwestiwn yma o baratoi. Ie, bore da, Kate. A dyna oedd y cwestiwn mawr ddo, ond efe, a oedd na ddigon o baratoi? Dyna mewn gwirionedd yw'r unig beth mae'r rhan yma o'r ymchwiliad yn ei ystyried, achos mae hwn yn ymchwiliad i Covid-19, y Deyrnas Unedig, ac mae Cymru'n rhan ohono fe. A dwi'n meddwl bod yn deg i ddweud bod rhain yn ddyddiau cynnar yn yr ymchwiliad, mae'n ffordd bell i fynd. Nawr ddo, fe glywon ni gan ddau berson, wel, ddath yn gyfarwydd iawn i ni, byddwn ni'n meddwl yn ystod y pandemig, doi a fi'n ymddangos yn gyson mewn darllediadau ar y cyfryngau, yn rhoi yn newyddion diweddarau ni am y sefyllfa o ran y pandemig yng Nghymru. Prif Swyddog Meddygol Cymru, Sir Frank Atherton, ac Andrew Goodall, pennaeth y gwasanaeth iechyd yn Cymru adeg y pandemig. A'r prif sylw ddo ar be wedodd Dr Atherton mewn gwirionedd, ac mae Andrew Goodall yn mynd i fod yn parhau ei dystiolaeth y bore yma. A beth gethon ni, Kate, o darlun o siwt oedd hi i'r arbenigwyr oedd yn wynebu'r pandemig. Oedd y swyddfa, meddai Sir Frank, yn boddi gan wybodaeth ar ddechrau'r pandemig, meddai fe. Oedd gyda ni ddim digon o adnoddau. Oedd e'n dweud hefyd bod y gwaith o baratoi at y pandemig yng Nghymru wedi i oedi achos y gwaith paratoi at Brexit heb gytundeb. A phan awgrymwyd nad oedd digon o sylw wedi bod ar baratoi ar gyfer pandemig posib cyn i Covid arodd, Dr Atherton yn gwadu hynny, ond yn ychwanegu bod rhai mesurau paratoi wedi cael ei diastyru'n rhy gynnar. Felly, chybod, gyda ni lot o wybodaeth ddo, eitha tipyn ohono fe yn newydd a'r ffocws ar yr ymateb i Covid o'r cychwyn yn deg. A fel o'ch chi'n gweud, Kate, y cwestiwn allweddol na, oedd na ddigon o baratoi. A falle, oedd y paratoi'n digon da? Ie, heddi, bydd sylw mawr, mae'n siŵr, i be fydd gan y gweinidog iechyd addeg Covid, fo'n gethin, a'r prif weinidog, Mark Drakeford yw ddweud. Wel, yn bendant, mae'r ddoi mynd i fod yn gwynebu cwestiynau ar hyd y trywydd pa mor dda oedd Cymru wedi paratoi ar gyfer y pandemig, ond hefyd, chybod, byddwn ni'n tybio, byddwn ni'n cael clywed chydig bach yn fwy falle heddi am y berthynas rhwng Cymru a gwledydd eraill y Deyrnas Gyfunol adeg y pandemig, mae hynna yn bwysig, a hefyd y broses o wneud penderfyniadau ar bob lefel yn y Llywodraeth o ran cynllunio a pharatoi, a hefyd gweld pa wersi allu di dysgu, ac yn bod ddo yn dyfer dros Frecwast, o'ch chi'n clywed fi'n siarad a bethau mair, oedd di colli mam yn y pandemig, a oedd hi'n awgrymu, wel, rhywbeth digon syml mae'n ymddangos, ond pwysig yn dyfer o ran gwersi, yn gweithio ni taw parch at bobl gyffredin, oedd y peth hoffe hi weld yn dod mas o'r ymchwiliad yma, achos, wel, mae'n bwysig i gofio anw eich, pan ni siarad am dy'r pandemig, oedd yna effeithiau difrifol, rhywbeth o'n i wedi gweld tebyg iddo fe'r blaen, feirws oedd di gadael teuluoedd, cymunedau yn galaru, yn dioddau, a chi'n disgwyl ar y ffigurau, ton gyntaf pandemig yn Ebrill 2020, roedd 70 o farwolaethau dyddiol a Covid fel y prif achos maen nhw'n gweud cyfrolau ffigurau, maen nhw'n ysgytwol yn dyfa. A mae rhai o'r teuluoedd, neu teuluoedd y bobl yna yn cael cyfle yn yr ymchwiliad yma i ofyn cwestiynau. Odyn, a mae ymgyrchwyr yn dal i ddweud wrth ofyn y cwestiynau yma, mae mewn ymchwiliad llawn ac annibynnol i Gymru yn arbennig y bydde'r atebion yn llawn i'w cael. Mae Mark Drakeford a Fon Gethin heb os heddi yn mynd i fod yn wynebu cwestiynau dwys, cwestiynau treiddgar, byddwn ni feddwl, gan grŵp o deuluoedd o Gymru sydd wedi colli a hynwyliaid, achos maen nhw eisiau bod yn gweud bod ni'n honni bod methiant trychinebus wedi bod i gynllunio ar gyfer y math hwnnw ar gyfwng. Ac ar ddechrau'r ymchwiliad mae'n deg o'n yn gweud bod hi'n ymddangos bod Llywodraeth Cymru ddim wedi cymryd camau digonol i ddeall ac i baratoi ar gyfer y pandemig. Hefyd ni wedi clywed y gwrthbleidiau, y toriad yng Nghymru'n dweud lle gorau sgrwtineiddo Llywodraeth Cymru fydde ymchwiliad i Gymru, Plaid Cymru'n gweud bydde hyn yn helpu ddysgu gwersi, ond i ni'n gwybod hefyd bod Llywodraeth Cymru, wel, yn eitha pendant ar hyn o bryd na fydd na ymchwiliad o'r fath. Felly, Kate, heddi y cwestiynau a hefyd yr atebion gewn ni mynd i fod yn bwysig a mae'n mynd i fod yn cael ei trafod a'i dadansoddi yn fanwl. A wedyn, disgwyl mlaen chydig bach ymellach, fe fydd y bobl sy'n arwain ar ymgyrch, neu oedd yn arwain ar ymgyrch yn erbyn y pandemig yng Nghymru, yn troi tystiolaeth eto i'r ymchwiliad yn yr Hydref,
ac fe fydd y pwyslais bryd hynny ar y broses o wneud penderfyniadau yng Nghymru wrth ymateb i Covid. Felly, fel o'n i'n gweud reit ar y dechrau, mae'n cychwyn i hyn mewn gwirionedd i ni mewn lle pwysig, mae heddi mynd i fod yn ddwrnod allweddol, ond chmo, mae yna ffordd bell i fynd eto. Gary, diolch yn fawr iawn. Ie, ni'n clywed gymaint am hyn, am yr ymchwiliad. Ni'n mynd i glywed mwy wrth gwrs gyda'r Prif Weinidog Mark Drakeford a Fawn Gethin yno heddi. Ond mae hefyd yn bwysig clywed gan rhaid ni sydd wedi bod yn ei chanol i, rhaid ni sydd wedi bod yn dioddau gyda Covid, a ni'n clywed gymaint am bobl sy'n dioddau gyda Covid hir hefyd. Ges i sgwrs yn gynharach gyda un ohonyn nhw, Gareth Evans o Gwm Bran, wedi bod yn dioddau dros 2 flynedd erbyn hyn. Jyst i glywed am ei brofiad a feddyliau fe hefyd, a'i dimladau fe, wrth i ni glywed yr hyn sy'n cael ei adrodd yn yr ymchwiliad yma. Dyma sgwrs ges i gyda Gareth yn gynharach. Ym mis Ebrill 2020, dalais i Covid ac erbyn hyn dwi ddim wedi adfer 100%. Ie, sut mae hwnna wedi newid pethau o ran bywyd ti felly? Mae effaith fy mywyd yn anferth y dweud y gwir. Ar y pryd, do'n i ddim yn gallu gweithio, do'n i ddim yn gallu wneud ymarfer corff, hyd yn oed pethau syml fel golchi llestri neu mynd i'r gawod. Ar ôl na, roedd rhaid i fi godweddu lawr yn y gwely, ac do'n i ddim yn gwybod beth sy'n digwydd os ti'n gallu adfer. Roedd hi'n ofnadwy a dweud y gwir. Roedd yr effaith ar fy iechyd meddwl yn anferth. Roedd rhaid i fi siarad ar meddygon seicologaidd hefyd. Roedd sefyllfa anodd iawn. Mae llawer wedi cael Covid, ond wedi gwella. Mae'n anodd dychmygu Covid hir. Ydy ni'n siarad digon am Covid hir? Os na ddigon o help yno, enghraifft o ran Covid hir? Roedd help fawr i fi. Ar y pryd, ffiniais i grŵp ar Facebook gyda pobl arall yn dioddef gyda Covid hir hefyd. Ac roedd hi'n wych i rhannu profiadau ac i thrafod beth sy'n digwydd am sut i trin y salwch hefyd. Ni'n deall bod dim clinigau arbenigol fan hyn yng Nghymru. Hwna'n siomedig? Hwna'n rhywbeth byddai ti'n hoffi gweld yn newid? Yn bendant. A hyn y bryd, dwi wedi cyfri bob apwyntiad yn y gorffennol, ac ar hyn y bryd, dwi wedi cael 127 o apwyntiadau ar hyn y bryd. Felly, yn fy marn ni, does dim defnydd da o naddau. Felly, hoffwn ni gweld clinig arbenigol yma yng Nghymru fel yn Lloegr. Ie, mae'n swnio'n gyfnod pryderus dros ben. Gai jyst, diolch yn fawr iawn am y sgwrs. Gai jyst gofyn i ti ar y diwedd ymchwiliad Covid wedi dechrau. Ni'n clywed am beth oedd yn digwydd yng Nghymru. Ti'n dilyn y newyddion o ran yr ymchwiliad Covid? Dwi wedi bod yn gweld ar y newyddion ac yn dilyn y inquiry. Dwi'n eitha ystredig, dweud y gwir. Dwi'n derbyn y ffaith bod pethau yn cymleth ar ôl Brexit. Ond yn fy marn ni, roedd rhaid i paratoi i sefyllfa fel hyn. Mae effaith ar ein bywydau ar y cyfan yn enfawr. Gareth, diolch yn fawr iawn am y sgwrs, a gobeithio bydd pethau'n parhau i wella gyda chi hefyd. Gareth, diolch yn fawr iawn. Diolch yn fawr iawn, Dylan. Ie, dyna chi Gareth Evans o Gwm Bran. Oedd yn sôn fyna am y ffaith bod dim clinigau arbenigol yng Nghymru. Llywodraeth Cymru wedi bod yn sôn am hyn yn y gorffennol gyda llaw, yn dweud bod darparu gofal i gleifon yn parhau'n flaenoriaeth iddyn nhw yng Nghymru, a fod pob bwrdd iechyd yng Nghymru yn darparu dull wedi deilwra sy'n canolbwyntio ar yr unigolyn ar gyfer cefnogi a thrin pobl a Covid hir drwy wasanaethau adferiad. Mae newydd droi chwarter wedi 8 o'r gloch.